Ameerika stand-up koomik Michael Pritchard, kes on ka noorte nõustaja ja emotsionaalse õppe propageerija, on öelnud, et üks hea asi, mida iga kogukond võiks teha, on see, et mitte ainult rääkida sallivusest, vaid ka elada sallivalt. Ja mitte rääkida lugupidamisest ja austusest, vaid eladagi lugupidavalt ja kaasavalt. Ja ma usun, et täna, just nimelt uue õppeaasta alguses, on meie igaühe kohus mõelda, kas me toetame igaühe püüdlusi õppimises nii, et kõigile oleks kooliharidus ja huvitegevus kättesaadav. Olgu selleks nooreks või lapseks, kes sellel teel on erivajadusega noor või laps, füüsilise või vaimse puudega laps, inimene, kes saab maailma asjadest pisut teistmoodi aru kui meie. Sest ka ajakirjanik Stella Young on öelnud, et tema puue ei eksisteeri mitte sellepärast, et ta istub ratastoolis, vaid sellepärast, et ümbritsev ruum ei ole ligipääsetav. Mõelgem siis ühes koos igas kogukonnas läbi, kas meid ümbritsev füüsiline keskkond on ligipääsetav. Kas samamoodi on ligipääsetavad ja jõukohased õppevahendid ja õppematerjalid, mida lastele pakume? Kui oleme selle töö ühiselt ära teinud, siis saame öelda, et me oleme terviklik, kaasaegne ja hooliv kogukond, kes hoolib iga lapse ja noore eripärast ja tema vajadustest. Soovin teile kõikidele ilusat õppeaastat ja seda, et me suudaksime hoolida igast kogukonna liikmest.